¿Sabes que algunos de los efectos de sonido más terroríficos son de lo más mundano? Aunque parezca mentira, realizar efectos de sonido en el cine es más fácil de lo que parece. En la película Abierto hasta el amanecer, el director Robert Rodríguez, para dar sonido a sus terroríficos vampiros, usó los lloros de su hijo recién nacido distorsionados. Otro director hispano afincado en Hollywood, Guillermo del Toro, distorsionó el sonido producido por él mismo mientras se lavaba los dientes para reproducir los gritos de las gigantescas cucarachas de su obra Mimic. Síguenos para más dudas y curiosidades de cine en todas nuestras redes sociales. Déjanos tu like y comparte el vídeo con tus amigos más cinéfilos. Mirad mucho cine que alarga la vida y alegra el espíritu. Hasta un próximo vídeo.